ДНК дохой? Доху. Поехали. Три эр важ оттар. Я. Статисташ мича ба? Суперменаш. Рустам. О. Вы начинаете, я загорю сейчас свет. Давай, давай, тебя всё равно не слышно. Меня не слышно, знаете, когда я походу загорю. А, давай, давай, я всё равно тебя не слышу. А, сука. Ты куда? Вообще без понятия. Давай на карьер. Давай. Сап. Что там, чё говоришь? Не, реально, чё говоришь? Алло. Бля, ама. Второй, третий. Что? А, понял. Бля, минус 10 стоят, а что он 9? А? Это гюнала, что она? Один бой. Значит, бля, скар зажимать, ну, чё, ё, а? Эзи. Да, вот так. Поехали. А чё, он вот? Это что-нибудь изменилось? Да, отлично сейчас. Шикарно просто, Султан, шикарно. Всё, всё, я лечу в игру. Вы пока этот, играйте, я вернусь с игры. Мы тебя не видим, Султан. Мы тебя не видим вообще. Тебя здесь нет. Ты в игре? Не-не-не, я вышел, полностью перезагрузился. Нет, ты снова зашёл в игру. Сейчас захожу. Смотри, мы тебя сейчас не увидим, мы тебя за противника примем. Так что А, аккуратно. Да, что, такое тоже бывает? Да, да, мы сейчас тебя вообще не видим, как союзника. Зачем я? У вас самолёт уже проехал, всё. А он упал, скорее всего. Ну, а чё, Аллах, ну, сможет зайти? Чё у нас, гости ожидают? Большие аптечки, значит, что-то нормальное здесь есть. 8х. Компенсация. Ула. Скар хьамел хьада къас, велик хьамажон сукин. Султан, так ты вошёл в игру или нет? Я не понял. Я. Я. Сега X8X йолаш. Меня не к вам кинуло, меня сразу, вот как обычно, игра загрузилась. Я в и пошёл. А, ты технично нас кинул, короче, называется. Бля, ещё 8X, братан. Отлично, отлично. Газди. Цун цхьа хӀама гӀо гикъ а цига. Сайга и Томпсон, ладно, пока. Цу векторе. Зон мича хьажал, бля. Да, машина латтац, у дороги латт. БӀарг ма. Ох, герой машина. Да. Ага, да, да. Отлично. Прям с машинца хьатӀавола вӀаштӀехьа, короче. Да мам свалить отсюда. Ай, давай, вот давай, вац вицк машина. Саг вац. Ай, мича вен цу хьатӀа вах. Ладно, бия. Ай, не бойся. Прорвёмся, да? Сдохнем. Всё. Да, полный карик, сука. Ничего есть. Всегда давай. Ну чё, аш, валя. Сабил, чё, уверенно, хул со играть. Каря, с каря. Кар. Снайпер? Да, да. Кари, с кари, ма со олуш гел, да, слушай. Чё, раки, как игра? Да, нормально, ракуем потихоньку. Жи къочи, или пиш. Сам как, сам как? Чат. Сейчас пока не вижу, кто это. Это интересуется. Спрашивают, как у вас, раки, дела? Смешно. Да. Да, не смешно, это Томпсон бил, а не Сайгай. Вектор есть, СКС. О, глушитель. Глушитель? На что? На ПП. А. Давай, кидай, что, давай, кидай, хани. А, слева, калаш, ну, справа, патрон, ну. Цалах дат, ну, калаш. Ну, масса хано, хани, кал. Да, да, да. Слева вот этих ангариков тоже был, да? А. Калаш, хами. Голограф, хами, компенсатор есть? Есть, калаш, хами. А, я, калаш. Ой. Ой, чё, ножок ясно на снайпер. На подсечке есть, на снайперку. Подсечная наставка. АС на 8Х. Дак, хьамаш цанах дац. Ну, хорошо. Масса гуач. Озвучик. Ставим. А что ж, сейчас посмотрим. Ой, блядь. Подожди. Аслан, Аслан, where? Блядь, звичайно, сука. Да, хабар цана да, цо. Хьачувала, а? Хьачувала. Осман, where, зритель. Да, хабар цана да, цо. Ага. Ну. Осман, хьажал, иштта цо ца ес хьона машина, иштта. О, Осман, хьатӀа. Дах, дӀахо вес вал. Тебе нужен спонсор. Ты справа, я слева. Не, не, Осман, не нужен спонсор. Давай. Не нужен. Тем более такой, как ты. Рюкзак бий? Первый. Осман, хьачувала цо. Калаш, я понял. Чё не заходишь? Не, калаш мне. Хотя есть. Есть угара. Вектор аксайм. А, не. Второй шлем нужен? Есть. Отлично. Цу я киев бир. Сайга это хорошо, конечно. Ох, хана. Ага. Ассаламу алейкум, топ-1 с вас. Ва алейкум ассалам. Алейкум салам. Задонатили, значит, да? Задонатили. Ассаламу алейкум, топ-1 с вас. Моё дело предложить. На проживание хватит? А? Ва алейкум ассалам. На проживание хватит, да? Ну, я думаю, хватит. Мы люди не гордые. Ашил. Ер вац со слярха. Моё дело предложить тебе. Тоси? А. Ба, ер ма хьаэций со, дро. Адрес. Доху, а доху сразу. Эй, я, звони мне. Звони, да. А, зо хьакъ, а чай доху. Ну, хьакъ сау гис, бахай. Да сайц, да, цига, да сайц. А, бая. А бус аш тяла доху. Ага. ХӀанз из бе вале. Бая. Ну, Томпсон чӀоагӀа автомат, ё, просто на дальний вообще яхар, а так. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа. Дукха вала, ма, вышли. Это да, блядь, топ, а из Ну и? А? Не вижу уже, блядь, там удар хуй отъелось, а уже. Второй раз валался сюда. Эй, я лих. Шифтуй. Да, шифтуй, не шифтуй, да. Что-то не идёт. Не шифтится, да? Да. Зона хьалха гӀолла, хьалха вообще суют зона. Да, слева вар, да. Отъет, отъет, Герц. Э, точно? Примерно, а то. Э, асасач хан звонок. А, всё равно укхаза хьаваьвеш мийс. Вез, вез, главное зона. О, хьамил, аптечки, аптечка, а, вот вижу. Идём, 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 сейчас мы восстановимся. Сколько это? Щит, по эмоциям. Восстановимся, посмотрим. Щит, я летаю, это всё, ладно. Езю? Да, есть. Чай, гад. Ну, веший дӀаяьккхай хӀара, бля. ДӀаяьккхай веший? Пока мер, не сам. Цин чӀоагӀа лур. Ох, машина ва. Дохуй. Ага, машина, а, давай. А, машина, дохуй. Хьаэца? Давай, давай. Главное, чтоб щас. Нахуй, нахуй, отстань. БӀаргу, бӀаргу. Ничего. Ровно на 265. Тяжко будет. Б. Короче, я пока здесь припаркуюсь. Зона бьёт. БӀаргу ма, ши дела да. Хьачул, хьачул, цӀа хьачул. Садду. ХьатӀавайта, да? А, не, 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 цхьа тӀом ма биллац, цхьа хьачул уза. Цхьа ма вац. Корон вац, цхьа вар да. Цхьа вале кхо ухьун циза как минимум. А, бля, я забыл. Цхьа хӀу вац. Пуля вон он. Сдох. Ва лакхе вон из хьа. А, бля, вай са си суне, мича хьалет ха. На мен лакхе цаӀ ва. А, бля, вижу, беги. О, не. Чё? Калашла. Ва, атӀа латт, сона атӀа латт, сона атӀа латт. Беги, беги, беги. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мажло, старичело. Цун хӀама шоай жо хьавадал чехка, чехка, чехка. А, мича кхоаб. Султан, комната. Сун дӀа а уже, вот тоже, сова. Добить её, вес, он. Ты шоай бой я уже, хьашлил, хон белаш хозуша? А, уже я не хонер. А, да? А, да. Он стоит. Гранат кинул. Всё, закрывай нахуй. Да, гулви? Да. А, фу ду вай? А ваша кхетави? Олзой, тан. Давай. Со этот, и охча ардал дизи, ди. Дэн диш? О, да, поехали, да? А, всё, сори. А, ну ладно. А чё я вас не вижу? Вы этот, разойдитесь, кигинахи, или пригласите нас двоих. Вот так вот. Рустам. О! Цхьа иштта интересный ди, цхьа иштта ник придумать еза ахьа ди, вот йоахаш, хьо фу яхь. А Кирилл мича ва? Ай. Со воча, маршал цо. Ай, бля, да, хьа служил. Здорово, маршал, хьайта. Давай, машина давай, давай, давай. Малая. Убийца пустого воздуха, я далее, цхьа интересный ки. Муравей в штанах и там, да, вот так? А, да, да, или облако в штанах. Пригласи, муравей. Эй, аз ваьгӀа, вош хьагулдалта. Фунях, я сегодня стрим от Фунях, я такого-то, блядь. Давайте, пацаны, зажигать, бля, Фунях, Фунях, я. А? Да, хьагул, да. Фунях, Фунях, обязательно, да. Ну, это, да, да. Треш, треш. Тиши дешар, ача деши. Да. Да, надо же учить ему этот маркетинг, волчна, видите. Маркетинговый план, а? Да, маркетинговое движение, я, он видел. Правильно. Реклама — двигатель торговли. Ховзви, ховзви. Я, вау, базар ховича, седьмом поколении. Седьмой сын седьмого сына, а я здесь. Короче, аз придумать ергья цхьа опасный ники. А то Фунях я стрим от Red ДНК, блядь. Хрень, а, пять нас, пять нас, не ся. Ой, Шуморой. Давай, Исудзу. Этот, молодец. Ишумидзе. Маракаси. Ишумидзе. Да, Макатау, вон, кстати. Ну. Айсен, Айсен сар, вон, прикреститель, а? Мой весёлый друг, я. Как танцует, так как танцует, говорит. Можно я понюхаю твои волосы, о, дорогой? Самоубийца, да? Чё, вообще оружия нету, о, вот мой, да, опять. Да, такая неловкая ситуация, о. Я тоже был в такой ситуации. Ну, прикинь, надо. Ну. О, как обычно, да. Началось колхозное утро, а? Османов всего вот. Патроны дохуя нету, дорогие, порубиться. А, да, патроны. Да, да, так, а, походу. Так, патроны вот. Вот, вот, вот. Так, давайте два на два так. Свои османе вот налево вот. Керим Реденга, Ватерматер будет, да? Давай, я. Ага, ладно. Нормально, нормально, что? Иштта водаш а, и стрела бетташ а укхаза. Парашют хьайийллай, и иштта дӀахийцаш. Юхе водача, бугӀача чувоалаш. Парашют хоадеш. Султан, оперативно лутаем. Я тебя понял. Цхьан бӀаргаш ховча ватараш, бля. Вамиш изман. Здесь и муана. У саг вац. Да, улакх тӀехьа. О, тӀехьа ва, начнётся сейчас. Ой. Да, начало. Во. Ши, кхо, ой, троих вижу. Минимум. Дробовик еттаги цхьа хӀанз. Мальчик. Я ещё в воздухе. Мича гӀор, Ӏотовс бори? Ӏотовс бор узба. Оперативно, оперативно. Я, хьамяца. Видя. А, гаьна вар со, дробовик его не достал. Так. Короче, нормально, герз квартиру. Хьадуллуж, хьадуллуж. Патронаш без шанс. Патронаш тут, патронаш. Вообще интересно, я вспомнил. Керим, хьаводла цигара, хьаводла, Керим, хьаводла. Уходи оттуда. Да, валил долго дальше. Давай, а цигара лутать я, а зи домой лутать бежи. Нам главное сейчас хорошо. М16, хьамашти, хьамашти, да. Жизнь научила. Вы научили, а? Керим, хьаводла, хьаводла, сом под обстрелом, вот. Дерзкая, жёсткая. А, где-то. Б, фрол, да. Ушёл я отсюда. А, давай, давай, ох, корсуца. Ушёл как мужчина, да? Да. А, Белый дом ди за пределами дома. Циг волда, циг волда. Циг хьами хьожаш. А, хьатӀу, скажи. Хьо чае. Может, я рискну? Хьавола. Куда? Назад, хорошо. Там, походу, наши мочат. Бля, тут. Бля. Кар, бля. Да, первый бочки, первый круг бицик, ца. Оля, Султан, да. Насколько? Ну, от тебя я не знаю, но угол первый. Там машина хьами. О. Первый круг би. Короче, хьатӀаотта хьандес. Ай, да, баш минер. Сверху. Ладно. Вы там держитесь. Хорошо. Подмоги нет, но вы держитесь. Ши ма вар, ма вар, а? А уза, хьатӀа бӀаргагу кӀалху хьанар. Видишь ты? Нет. Тварь, эш хьатӀа векхас ваккхан диц. Мразь такая, а? На рюкзак бежит. Рюкзак, да, да, о. Сылак чу хьанаш, Керим. Любой, да. Бля, 56, а кто может? Баги сбоку. Ну давай, я догонюсь. А, оля, автобус отвогу. Ну там, мы чап. Рустам, вир. Замочили. Эй, я. Эй, я. Подожди. Ой, UMP, ма чӀоагӀа хьакхар сона цо из. Да, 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 ма хьанат. Маршал, дурак, подожди, тебя же убьют. Ничего. Назрань три места, э? Два. Одно. Из хӀама дац, цхьа прицел яц со. Руслан, хьо лутац турист? А сога хӀама а двухстволки. Ялх патрон. Со лутац тӀара, дог иккха вогу. Осман, саг бӀаргавайча. Я иду в гуще событий. Прицел хӀама яц со. Тиш хампхой маш. Слева гелтӀа, а? Точка бихьа, во. Да, сук бархун. Вот документ. Ай, укхунга бе хьажа точка. Имам. Имам кхьаме, сугмума. 8X тӀа ой. Точка курбоба. А, баха. Не, не. Да, цӀенаш лутац, да. ЦӀенаш бахаш. Къезан вар, ха, сун гердиктар. Ну, сука. Читер ас вури. Аш дора. Тррр, даур. Буквально два-три выстрела. Сук бар хьона точка. Патронаш дац. Слева садак муча уха. Осман, да, заправка уж вон шакинге. Цига чу яхьа хӀинца цига мел йола мар. Ха, хӀо сане. О, бала. На заправке склад. Там это, я? Там и четыре человека, да? Я только троих наблюдаю. Что, да ебали? Карион, хьае. Да. Тиша сагӀано маршо. Убийство. Бля. А, из никъ дугӀар хьамутра. Чавы. Кар, бля, ма уду сагу къузвас да. О, су, су. Беги, цун атӀа хьай. Марш. А он же не жилец, ё. А, успеешь? А, нет. А, соло чабо, зацели меня, есть я сейчас зацели. Вахьа лахта, вахьа лахта. Ни хрена ма бӀаргагоц сона. Машен я, машен дӀатӀаэтталахь царна. ХӀанз вижа, лутать деш вац. А, да. А, пацан, бол. А, хӀанз цига гӀолла хьажалахь. Бля, кажется, су чу абакаю. Тебя заметил. Потраченная. О, болх латт шоай, прям улла хӀама. Товш бой виш. Масала, вайт болх ба. Бля, точно лох, бет, бля, вообще там было. Точно хам была, а то ли да бягъум были. А, да, Red Bull шуьйра, ну. Да, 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 есть. Вода, да, ё, ну чё ты? Ширна да мо ца да, да, хуй. Дык, да? А то всех ложь. А. Рустам, вужи. Ву, ву, ву. Э, жуа, с тобой стрим, Юрия. Ассаламу алейкум, Хамди Маги. Молчание — знак согласия. ДӀаволла, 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 сапара дӀаволла. Дык, да? Блядь, ты ж так висишь вообще. Ву, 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 пара тус. Сагис хьамяжи. Тимур зязай. Фулшин. Зязай. Фулшин, ё? Рак жени, да? Один статист остался, а. Та-та-та-тист, да. Султан волар, блядь. Чё, Султан волар? Адла, короче. ХӀанз дийна вай. Эши, бля. Те удаш бой, нах буд Мухаммада, чё. Чаб бижи, вал, бой, мучкуш. Я уже прицеляти, ошхам. Короче говоря, ему 500 рублей ӀотӀатессар ма. 600 рублей. 800 рублей, да? 600 рублей тессар ма. Всё, короче, канал закрывается. Кайф то вагӀар со, пацаны, ничего не. Ой, да, махам би, блядь, я хуй бахкаешь. Ва алейкум ассалам, Тимур. ХӀама дац, чу деш да? ХӀа, да, бу. Отрабатывает. Жёстко причём, да? Жёстко. Прицел вӀаштӀехьа яхаш. А хай мяч уже, без кача. По звуку. А, да, вот, чуть выше, чуть выше. А, пачка, выше. А, Питер. Так. А, уже там, вон, вон. О. Ну, чарт. Йихи вар. Йихи тир, он сам. Звук же близкий, а? Да, да, в засаде где-то сидел. Нервы. Низ духьал ваьгӀа, прикинь. Вот мразина, а. Хо дахца, сука. От первого отзыве. Да, сам лов. Да, против сагуй. От первого яха. А, пока перестроимся от первого. Халдуловс от первого. Да, да, нормально, да, да. Диаж, да. Давайте, как обычно. Нормальная карта. У нас 30 дешаш, чё, топ-10 хожден хотя бы. Ну, согласен. Тома, без страшно. Да, ладно, бля, чё, тупить, а, зуб точнее. Тимур, вот он, Алик. Да. Карьера, а что условия? Да. Все туда, давай. Ладно, прикатывай. Карьера-то нормально, том дабу. Давай, давай. Все в одно место. Миш болаш ба? Марш, а после? А, блин, да, наверное. Ох, ох, чё идти? Ну, чё, ви, а? Сагуй. Маршал улетел, но обещал вернуться. Не, всё, согласен. Потом вернётся, а? Бля, Мигянус, а? Нормально. Всё, вай кот дал, сука, угой, ты, я. Короче, де конце душ вышел. Есть чё, аз уз мот кетчик ещё. Давай. Машин хьалха Ӏадвича там, да? Куда-то в центр. Ходу, машин йолжис. На, шо поведение. Эй, я, бегиш хич ашлигир. А, ер нах боабе ваха вицкер, ер цу вуза. 8 иксов. Кар есть там, на горизонте? Кар пока гуш хӀама дац. Хорошо. Хьажа ве цига чу? ДНК. Хьажа вац цига, хьажа. Не смотри. Ан со сага вач хьажа ве. Со сага вач мичад? Здесь. А, цига хьажа. Томик бац сога. Короче, укх чу увеличенный магазин быстрого доступа, СР улучшен, ящик чу, контейнер чу. 8 икс, я эти. Или нет, там я потом сделаю. Алло, Осман, Кванта, дин ми. Бля, Юсуп, на, сыт, я. А? Газди Юсуп ви. Нам сыт, я, бой, да, я. Так, кигин йохта, ши МК, вот, дают, ши патроны зло. Тоненько везешь, сынок. Да, вообще корбур. Что давали игра? Да, вообще. А, там ханзовый первый, давай, ещё ханзовый. Не сбылось, орц. Ой, я. Всё. Желание записано. Ну уж, монта сайбан. Точки ещё хӀамаш набрать, я ещё, зайду. Дика ходить ещё. Варвары. Да, цига зря вагӀа. Там ничего нету. Что-то улява это того алса. Снайперка есть у кого-то? Да, нет, 16 большая падла, бля. Калаш, патрон здесь. Да. Я созвоню. Вообще. А, да, да, что. Да, да. Мотик, я чё, потихоньку потянул сюда. Узи марка, а, чё, сугу? Да, лакхе ещё он, М16, ёпта. Надо было. Ну чё? Блядь, надо было мне её забрать. А вот это второй ряд, я, вторая линия, новая. Не сводится. А вот уж не налево, аж вот ла. На, ну да, вот наверх и налево, и туда. Дукха ма да. Ай, хьакъал ма дийца, да, да, да. Глушитель дукха ма да. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, там курья хӀама. Ах, это я мог, я? Так, ладно, буду добрый. Мини, Скар. Кар? Скар Л. Да, пойдёт. Очень мягко дают. М16, полезно, бля, лакхе же моцно, да, чинер. Ага. Ну, лакхе. Это лесу. Бля, паники, бля, слушай. А, паники вообще интересно все. Don't panic. А я. Хьасан, тика вижа вала, вот я, да? Хьат вот худа я, хьат вот. Бля, хьакъос тут тоже, бля, видишь? Эй. Крайний закручивай, да? Русские не сдаются, нахуй. Я, Рэмбо. А чакх пулемёт. Ши да, холта. Эх. Жаль, да. Жал. Курсы русского языка, да? А, да, ну, аж вообще ладийттанзар, шоай чайникаш кораяьй, ежаш кораяьй. Машен йитиг, Дани. Хьагуча ма мел. Машина. Машина лучше, короче. Хьарду, хьарду цигара, уже надо бежать. В сторону, где машина, короче. Укхаза хьадовда шо. Машин ваха хьожаш. Давай. Дачу вижу. Цхьа проблема хьакхоачаш да. Хьарду к дороге, хьарду, а вот дорога. Зона уже пошла. Что говорили? Керим, арвал вашта дихьацки. Машин кулёван да, хьатлалш уча просто. Я муац. Да, я побегу вот так по полю. Ну, мы своих не бросаем. Да, уж машина, у меня машина, он ладно. Болит, а что у вас там? Сейчас я напрямую выведу. Да, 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 да. Курили, Керим, курили. Герсан курили. М. Худоча хьатӀаладу, Керим, хьаладу. Бегом. Есть он, поехал. А вот я подходил, тоже подлечил себя. Машина, машина. Всё? Шортик дало, шортик дало, дало, дало. Вверх. Поехали. Ага, по дороге. Нет, Азул, за руль Ӏохой, у меня подвисает. Давай, давай. Подъехал, подъехал. Так, угловое цевьё и точка у меня. Нужно? Не, у меня есть. Есть? У меня тоже. 8X. 4X прицел. Мне нужен этот. Компенсатор на СР. Нет. Глушитель мег ещё. А чем бой даёшь, напомни. Мегери? Ну да. Не обижай, город, обижай, обижай. Справа. Залечиться надо, а совсем. Да, да, в городе никого не будет. Нет, я имею в виду, там застрянешь в городе. А, толканём? Не, толкануть не получится. Через город. Поехали. Успеем. Успеем, успеем, нормально всё. Хьава. А? Хьава, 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 хьава. Бля. Ага. Рядом кто-то. На машине выезжает. Где? Здесь, рядом, в городе. Прям рядышком совсем. В городе, а? Ты думаешь? Ща, ща, ща. Здорово, лошки. Справа бегал уже. Ой. О, ши ебаный, сука. Цхьа мукъа я, я, я. Да, обошёл. Эй, хьаде, дакъа да ту, а, сан фото. Справа кто-то стрелял. Ну чё, откуда он стрелял? Что? Вон, вон, где Бобик стоит, блядь, оттуда. Не-не-не, эти кто? Он на 15. Ещё один там был. Чуть-чуть слева от тебя. Да, давай. Эти-то умерли уже, это же Олег, Олег не дави. Да, стой, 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 сиди, сиди, сиди. Помогите! Аптечка есть у тебя? Если нету, можно поднимать. Не, бинты есть. Я кину бинты сразу. У меня есть аптечка. Бля. Иди в любом, блядь, хотя бы пару бинтов надо было, а то туда-сюда бегать. Не успеешь. Давай, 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 давай. Быстрее, быстрее, машина, аз хьатӀаваьлар шоана, хьамаьрд цун. Окей. Балар. Уж балар, уж балар. Балар, а чё, и бобр? Блядь, выживаем, ой. Аптечка есть. Ё, что, а я справа. Где, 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 где? Оп, оп, извини меня. Я умирать не хочу. Так, аптечки есть ли хоть, Султан? Дай парочку. Мунча ардет. Сейчас, секунду, секунду, секунду. Во, да. Во, да, да? А, сховут. А он ген хьадет. Да, справа. Бля, на машину, ха вариант, так, вот две звони. Садимся в машину, сваливаем. Вариант, а? Да. Ну, Руслан, ты умрёшь там, присядь, подлечись. Да, да, лечусь, лечусь. Кирилл, руку на самом. Цхьа аптечка ялаш сона цигара. Йитлаш. А, укх ма яр аптечка, ма. Хьатасса сона, цхьа аптечка хьатасса сона. Что ли? Руслан. Руслан, ты не... Болики, болики, ясу. Бля, чаржи хьайиш хьона. Да. Керим, а у аптечка, бля, лежит, бля. У меня нету, и айцай цано. А укх ма яр, кто их взял? Сойёш. Что, бинт? А, да, да, я. Ец. Оаш хьийца. Оаш хьийца, вот, хьийца яриш. А вот здесь три их было, кто-то их унёс, я не понял. Короче, валим, короче, валим. Да. Ец, ец. Пока, ми, да. Давай, давай, поехали, поехали. Султан, поехали. Щас, щас, щас. Нет вариантов. Там пять аптечек было, кто скинул вам? Ай, я скинул, я скинул. Бля, чё, да, да, да. Давай, давай, успеем, нормально всё. Тупи. Бинты хорошая штука, да? Не успеем. А ща найдём машину. Тихо, тихо, тихо. Есть. Да. А, тут Ричард, утром учёлся. Смотрим в оба глаза, где машина. Наедем, наверное. Нормально? Алло. Давайте подлутаемся, вот, а его сейчас подлечить иду. Да, это, алло. Алло. Там написано. Поехали. Атос, Атос, Атос на. Эй, эй, аптечка. Кому надо, эй. О, на. Давай сюда. Садимся, садимся. Давай. Помогу, набегу. Лучше давай, давай, бегом, бегом, сам рабочий, давайте. С горки, с горки, давай, с горки, быстрее. Всё. Пешком. Пешком, пешком, пацаны. Задавит. Аш, бля, чуть не задавил. Экстремальный, да. Спасение. Нет, нет, спасение. А? Шарик, а? Сволочь. На. Это специально, гады. Бля. Зона пошла. Бля, чуть-чуть совсем у нас тут, чуть-чуть. Да, мы сейчас сдохнем. Может, не будем мучиться и выйдем, да? Не-не-не-не. Давай, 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 давай. Болик нужен, а болик я... Вам уже лечиться надо. Болик нужен, срочно. Вообще, да? Поздоровайся, братана. Эй, братаны, да. Давай, давай. Иди, чё, вот тогда дукха зайна. Дукха опыта. Султан, давай, давай. Я успею. А что там? На аптечку бегу. Один, один, один. Давай, поехали. Саха, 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 саха. Рустам, братка. Сафер легрума. ХьагӀаз направо, хьагӀаз направо. Подкачаться сюда, ББР, бля. Давай, давай, успеем. Сдохнешь, бля, не поднимешь. А, блядь. Право, поехали, да, мягко, вот. Чё? Если да, бля, если выживем, ну, когда мы вернёмся, тихо, да, ещё. Тихо, сразу. Я лечусь тут, стою. Ген мел 74, да. Алкаш дужир. Поставка, брат, держись. Не суйся тут на всех парах. Тихо, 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 тихо. Ещё не было. Всё, жизня чуть-чуть уже, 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 уже. Давай, давай, конец. А, Ген. Я умер, походу, старик. Я умер. Что, это не туалета? Всё, не, я уже не жилец. Это не, давай, давай, всё уже, да, без вариантов. Да, да. Борьба за выживание. А, да, да. Это комедия. Так, была. Ты нахер сюда рвал? Давай. Давай. Хорошо. Молодец. А, ну, я ехал. Давай. Осман. Сбой, я ехал. Да. Осман. Что это? Эй, рубашки, рубашки, а какая, что ты? А, блин. Поехали. Поехали, 500, да. О, бля, готовый, по-любому. Всё. Установка дана. Мы победили в следующем бою, зон победить я, Эрве. Да, хоть боя. Сейчас победим над этими дебилами. А смотри, уже рубашка нормально, варх, да. А чё? Это ты что, Са кежо уже рубашка. Хамашка, знаешь? Ши исуе. Бля, один ёк, ши ёк, лишь там. Эй. А, I guess. А, ты гуаголя, да? Тата до, рожок я, до. На Штутгарт, да? Шути, да. У нас гости. Много. Один, два. Я, походу, я не долечу. Так, один. Куда ты? А, вот так. А, они в город или сюда? Они сюда летят. Сюда, сюда, сюда. Не, кого будешь? А? Уз будешь уже. Оружие найду, щас приду. Сразу лимолил, да. Со вот возле. сваливать с этой. Да вот мы где сейчас мастер. Ну, ча вот, да, бункер чу да? Где, ух, чё? А, всё, хорошо, хорошо. Там, я. Там курей. Арбалет. Моргал выкули, да? Саги волча. Так, а чё? Ну, хрен. Сейчас повоюем. Арбалет. Давай, марш, отъехал. Я, хӀу, ранг дап, ну, ти, хӀу. А, вес, вес, я, пошёл. Алло, вот. Сагяо. О, чат бож, да? Бажгы. Да, го, куда да, асан. Пизда, жо, юк, сочу. Цхьаккха герз дац, ваьнца. Ава, эдева. ХӀун децар цар? Герзан сона акхаш да. Паз. Откуда? А, хьавал дух. Амир. Там бучу, я, юн, суг юн, я. Ю, из юн суг. Хьавал дух. Ладно, давай, ладно. Там бу везаш. Ас, на, ас акос герз. Ай, бут, бут, поехали. А, хьавал, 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 хьачха. Давай. Сабр, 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 стой, стой, стой. Всё, мы сдохнем. Опять жив, главное. Ничего, вообще, да. Бинт здесь. Вообще, да. О, засучи. Бля, звонит просто хьажа. Цига даха деза по-любому. Цига ца кугбац. Вес, бля, аптечка любой ца хӀама ху. Аптечка ху. Бузу. Йо. Хьа, вар да. Хьа. Хьа, эциг вес, хьа, да. У входа атасар. Хорошо. Глушитель на калаш. Второй. А вот я, ой, ординг. Эх. Насколько очередь? Ладно, 235, это так. Хьават хьатла. Да, крот, главное, на. Тихо, герда. Ну, там разберёмся. Сука, нормально, хаец. А, тут там ничего. А, блядь. Уголовая. Шел там ещё. Да, я не знаю, но я бебас, ой, лето. Да. Где-то здесь он, ага. Серьёзно? Да, вот, вот, вот. Стоит, стоит, походу. Да, да. Ну, походу, забрали. Где-то здесь. Повторю. Давай. Ну, а есть он? Скар или снайперка? Патронаш есть. А, вам ещё не кажется. СКС дика ю. Зио, болик ю. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Хьамдий, Дани. Я, алхьамдулиллах, вот и вац. Я, вац, хьо кийрам. А. Вай да, ло, бет хьабаьккха вац сайна хӀанз. Мишта? Галаьца ма бетте боацаш ваьккха вац сай тахан. Мишта? Балаьца? Вай, блядь, стану уже та висо тахан, блядь, доккха ма жу, ван, кага хьадаьд юкъа. А, хир, хьаммет валла. Вай, мучо, мучо лос, я, лос, блядь, хьавала, хьавала, бет бу. Руста! Да. Завтра сходничок есть у нас? А как же? Там чё-то говорили завтра, вот, да. О, да, Мамад Башир мне чё-то. А да, суббота, ой, ой, суббота, воскресенье, ой, хьатур хижа, ой, суббота, там, ой, хьатур хижа, ой, так, так, понедельник, кхоан балха со, вторник, давайте вторник, из вожен. Да, сона проблема яц, сона хӀама гӀо шун аз. ТӀаккха Мухьаммад Башир варцийчи, Анзор варцийчи со воагӀа вар яхаш, Джанго ви. Да, да, да. Ну, кхы йиш ма бой. Да, только начало. Мама. Да, я подожду. Осман, я подожду, подожду. Мы щас. Ручки ю. Ӏадийлар аз хӀанз. Палка есть? Ого. Ӏадийлар хӀанз. Гушт леш, куф. А. ХӀама Ӏокхозги ма жорс. Голограф ю хӀанз ези. А, есть, а. Лишний яхар. Есть? А, тоже налево. О, золотый. Да, да, да. Аш ба, Хьасан. Ох, чу я? Навес, ма я, ой, да, та самая. Там целый день та самая, вас. Да, ю, хан. Хьай балха хьалваш, хьалъя йидра хьан керни, тӀара хьан. Хьал мукъа, а не получается вот так. Компенсатор ему сколько, сэр. Хьа, дика хургья. Ложка тактическая на всякий случай. Палка охсун цига. Ха, ер цӀо децаш ма хьагӀозар я Хьасан. Ер проход бухтар, бля. Ер 50 килограмм тӀера цна цӀо деш ма нах бива да. Прикол дусин цар, бля. Ва, я, да. Компенсатор айцу? Здесь. Патронаш кора яц, наймичка. 190. А, хьада, сунца. Хьада, божла, божла. Хьада, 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 патронаш, хьада, 30 ма бац. Де. Амбарку, вихи бу цана. Багаржи. В смысле? Как ты понял? Машина, машина рядом. А, се хьатӀа гӀаллан дам я. Ой, нахси стрим бий, со стрим хорошо. А. Ой. Ты бучва, со какая? А, охай, вай стрими. Давай. А, северный, что, Охочи, например. Куда, куда? Туда, на мет. Северный яха. И северный, мет и. Давай. А ты ждать, давай, ты всё уже, следующий дроп хай идти по-любому. Давай. Бензин лахлава. Чархан. Бля. Есть, есть, бля, Хасан. Хорошо. Хасан. А? Бля, мы чой сауем и ещё, бля. Ой, ауэ, такие модели, а здесь. Жутно дело. Надо сюда. Да, ты да, вот раз. Справа налево куда-то. Ну, я вижу. Второй шлем. Есть. Угол, что-то такое мне надо. Кар бели, хон бела, сука. Да? Вай се сикъу. А, вай се сикъуги. Сага изи. А, увеличенный обойма мехус. А, автомат. Ай, увеличь. Так. Так, вон, вай. Алду гирды. В общем, ча хьадият ха, благодаря, вот, я чё хочу. Так, кабес хьакъыз. Это убийственный герз, да? На крышу прям, да? На третий. Дрофи. А. Патрон жмёт. Так, эмки? А. 40 на 40, 80. А, понятно. У меня два оружия. Сафу, аминь. Да. Кадак дом уже так? Давай аккуратно попробуй. Всё, на хая жми, жми. О, ба, нах ба, нах ба, аях, аях, аях. Вообще, бля, прыщ. Что да, бля. Справа да, я так лежу. А, ничего. Не видел, ничего, ладно. Думаю, да. Задрой. Да. К дому вообще подъезжать не стоило. Хасан, поехали. Power, мича вар, вай, вилор. Массане татар адет сюда. Банда, э? Ой, ха. Что-то в чёрное все. Я знаю. Эй, ты в розовом, а шатаемся. Давай, педрила, это, блядь, я весь белым буду. Давай, прыгай нахуй, а что сами, мы чисто. Я хамаджи. Чё? Давай, ты, я. А, хьа, из моргаш хьатӀайоагӀа вай, ва. Футбол. Ишти футбол. Я. Хачи ишти. Я. Ачи мулажи хьацму. Ая, ма, я. ХьатӀайоагӀа. Осман. Короче, я готов. Ай, отмени тир, отмени тир, отмени тир. Чё, чё? Керим, отмени тир, ай. Отмени тир, вакъ, сиот. Хьана? Пацаны. Хьана, хьачу, Осман, хьачу волсу. Хьардо, лифтим аттуй, хьардо. Аряну. Бой да хар моцу шу, да, гали? А. Перезапуск лобби оттела, блядь. Рустам, how are you? Я, вакх, хьан подключиться дури. Disconnect, manifest. Атас уж приглас. Бальмаш кусуш саги. Хьакас, ага. дий? Фирдос, так, ну, что вообще, команда. Ха, вот что, команда, я, ну, баг, ну, что. Сан команда докладывается. Да. Ол, со, шо, шо. Хьанис хьаес команда, хьанис хьаес. Хьаяьчо хьатасал. Шоана дам таса хьатта доацаш. Хьаде, сона ена мехка, ну, сан. Перезапустить я лобби. Сервер busy, ё. Busy, busy. Хьат. А чё говори? Тёмный joined команду, но мы тебя не видим. Всё, а то я готов.